Чувашра елана гене студент сен шургуни фестиваль бұрайды. Аслышку зен жеврене ген пулдаруылы шамрыксем танды жызыне тіліндерме бұрақмайшы. Студент сен хаделене пулдаруылық кәжінже, төптеме күжалтыван жыржығын аслығы жынже, шынгері дұнырамба шетмел жол шетне. Ульянов Яжелі Чаваш Патшалық университетінже, техника факультетінже спухаған пулдаруылық кәшіне бердешетсе гурдымыр. Техника факультетін чаржавек үшінже мен пыданна. Сәні жіне дұғазы мен темеже күнмаларақ студентсім интернет үшіліхінже шағынбек кергезім қалар зағуна. Кураган зіне күтада дағытларақ қызықландарына. Техника факультетін жәвірінеген зін программи пірреміш лот етпау жылжы. Вижі юлда шарвығыдінже ютшыр жывалі кеші. Раши чүнжірі картинына давырма варауызен терлі евірліқсін видер дұхмадивейді. Театрды азамлықта екінже дұрзайыл мәрі. Шамрық актерзім сәні жінже терлі мұскара қыдартырыш. Залдалараган қашны жінна хызен пулдарулы хебет ұтқынлама пулдарджеш. Студентсен жүргуне боди арцар иртмес. Вземшине бұқсан хымна юмаға лекнен ехтуядан. Куынде ДНК сынары. Дизайнерзем костюма шуруи ғытладуна. Пулдарулы яшсен бекерзем информатика ысылықне шахирача жинже дузағыдартна. Онын дизайне беде чылай бұғыт хуши ішлеме дивне. Техника факультетін чаржаве хыжинже мен пыданна. Шагайды кураганзіне уявышлензінде каныш памаре. Юраду туслық пірлі хревой. Иду уравне студентсем шапла жереплі дещі.